Чемпионатра Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко та пулчӗ. Ӑмӑртусем иртекен Олимпийский стадионта ҫеҫ мар, ытти спорт объекчӗсене те хак пачӗ вӑл. Федераци министрӗ чи малтанах Росинка физкультурӑпа сывлӑх центрне ҫитрӗ. Кунта ҫӑмӑл атлетикӑн хутӑш ӑмӑртӑвӗсен Раҫҫей спортсменӗсем тренировкӑсем ирттереҫҫӗ. Эпир Чӑваш Ене юратрӑмӑр теҫҫӗ вӗсем. Ҫиччӗмӗш ҫул ӗнтӗ Шупашкарта спортӑн ҫак тӗсӗпе ӑмӑртусем иртеҫҫӗ. Вӗсем ҫулла кӑна мар, хӗлле те пулаҫҫӗ. Виталий Мутко Росинка центра хак панӑ май вӑл ҫӗршыв шайӗнчи спорт центрӗ пулма пултарассине каларӗ. Кунта наци командисене хатӗрлеме май пуррине пӗлтерчӗ. Унтан Раҫҫей спорт министрӗ Михаил Игнатьевпа пӗрле маунтинбайк центрне ҫитсе килчӗ. Ӑна Шупашкара 500 ҫул паркра ҫӗклеҫҫӗ. Кунтах велотрек, ятарлӑ трасса та пулӗ. Ҫавӑн пекех спортзал тата бассейн та вырнаҫӗҫ. Халӗ кунта Олимп резервӗсен Валерий Ярды ячӗллӗ ҫиччӗмӗш велоспорт шкулӗн вӗренекенӗсем хатӗрленеҫҫӗ. Малашне Раҫҫейӗн маунтинбайк команди те тренировкӑсем ирттерме пултарӗ. Ун йышӗнче чӑваш спортсменӗсем те сахал мар. Ҫавӑнпа центра Чӑваш Енре ҫӗклеме палӑртнӑ та. Унсӑр пуҫне хулара пурӑнакансем те сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗҫ. Ҫиччӗмӗш спорт шкулӗн ертӳҫи Валерий Мулендеев пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн пек центр Раҫҫейре урӑх ҫук. Виталий Мутко ҫавӑн пекех нумаях пулмасть уҫӑлнӑ пӑр керменӗнче те пулчӗ. Ку керменте пӑрпа эрешлесе ярӑнассипе тата хоккей ӑмӑртӑвӗсем пулӗҫ. Виталий Мутко пӗлтернӗ тӑрӑх, регион правительстви физкультурӑпа спорта аталантарассишӗн сахал мар вӑй хурать. Вӑл ҫак спорт объекчӗсем Раҫҫейри чи лайӑх центрсемпе пӗр ретре тӑнине пӗлтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Ольга Пырочкина, Дмитрий Ковалев, Олег Якимов, Андрей Спиридонов.